Ape-ape droe teuh, paket-paket droe teuh. Nyang jih jak protes geutanyoe ngon wifi prego. Kurang ureueng nyan. Leubeh-leubeh, artinya meunoe, bèk lucu-lucu tanyoe intan nyan. Keu masalah tameulucu sehat hana masalah. Tetapi wahai para pemuda, wahai gadis remaja, jadikan media ini sebagai ajang menyelamatkan diri dan orang lain untuk memahami dakwah Nabi Muhammad. Bèk peugah nyang kon-kon inan bak HP. Na malaikat tukang rekam. Ratib-atib nyang geucatat nyang geutanyoe tuléh. Geutuléh nyang geutanyoe peugah. Geusimpan, teungoh uroe kiamat kita akan berhadapan dengan mahkamah Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana wa rahamana ala dinil Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil syari'ati wal ahkam, wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Wa qala ta'ala, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, buniyal Islam ala khamsin, syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa aqimis shalah, wa ta'tiz zakah, wa tasum Ramadan, wa tahijjul baita man istata'a ilaihi sabila. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, awwaluddin ma'rifatullah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yajibu ala walidaini ay yata'allama walidahu bi ma'rifatillah wa rasulillah wa syari'atillah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kafalal yatima wa li ghairihi hakaza fil jannah, wa sa'a li armalatin wal masakin kal mujahidin fi sabilillah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatim lahu wa li ghairihi hatani fil jannah. Wa qala Ali ibni Thalib, ma nuzilal bala illa bi zambin wa la rufi'al bala illa bi taubatin. Wa qala Umar ibni Khattab, ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah. Wa qala al-ulama wal hukama, man arada dunya fahuwa asir, wa man arada al-akhirah fahuwa amir. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. الصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Hadirin muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puja-puji kehadirat Allah, di mana dengan nikmat, rahmat, karunia-Nya Allah, dengan berkah maunah dan maghfirah Allah yang senantiasa diberikan kepada geutanyoe manusia, akhirnya kita merasa hidup ini seolah-olah nyata, tapi bagaikan sesuatu yang jauh daripada harapan yang nyata. Bahkan meunan dikarenakan di saat Allah Ta'ala ka neusayang kepada geutanyoe manusia ataupun ureuëng nyang beriman, yakni ureuëng nyang Islam, maka Allah akan mengilhamkan keberanian. Allah neupeubeuhe geutanyoe keu tacok sikap nyang bahwa akhirat lebih utama dibandingkan dengan kepentingan dunia. Dan geutanyoe merasa seolah-olah apa saja yang ka lheueh geutanyoe miliki dalam dunia tiada berharga kalau seandainya kita jauh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal akhiratu khairu wa abqa. Ketahui olehmu, kata Allah, wahai manusia, sesungguhnya wal akhiratu khairun, akhirat lebih baik daripada dunia dan isinya, dan akhirat lebih abadi daripada dunia yang kamu miliki sekarang ini. Semoga nyoe geutanyoe bandum nyang hadir nibak malam nyoe, baik secara langsung ataupun dengan secara online, siapa tahu ada di antara beberapa kalimat yang tersampaikan walaupun tak lama, paling tidak lôn secara pribadi, lôn meudoa bak Allah dan lôn lakée doa bak ureuëng droen beuneudoa keu lôn cit. Peue mantong nyang tasampaikan disinoe, seumoga geutanyoe mau memahami dan mengamalkan oleh pribadi geutanyoe dan keluarga geutanyoe. Seumoga keuseumpatan hadir keu dunia nibak kali nyoe, hijrah kita pada ini malam, seumoga benar-benar berpindah kita untuk masa lebih baik di masa yang akan datang. Artinya, renungkan perjalanan geutanyoe nyang ka lheueh berlalu, apa saja nyang ka lheueh terjadi dalam udeb geutanyoe. Tamohon bak Allah geutanyoe dan masyarakat geutanyoe bandum. Tamohon bak Allah geutanyoe dan ahli keluarga geutanyoe dan manusia nyang berurusan dengan kehidupan geutanyoe. Seumoga geutanyoe mampu berhijrah kepada arah yang lebih baik, artinya berhijrah sebagaimana yang telah neupesan oleh Baginda Rasulullah melalui perjuangan yang benar-benar menyedihkan, menyusahkan, dan lain sebagainya. Seumoga geutanyoe umat mampu memaknai dengan hijrah yang sebenar-benarnya. Nyang kamoe muliakan, bandum gurée ulôn tuan, gurée geutanyoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe. Seumoga para guru-guru, para alim ulama, para pemerhati agama, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, dan juga majelis taklim, sabe-sabe dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah fid dunya wal akhirah. Selanjutnya, takzim wa ikraman ulôn tuan kepada Abu Raja Imum Syik dan juga segenap para BKM-nya. Selanjutnya kepada mandum para pemuda, para panitia penyelenggara acara PHBI di gampông nyang mulia nyoe, nyang ka neuadakan acara nyang lagée nyoe macam dengan tema hijrah ataupun menyambut tahun baru Islam. Seumoga kita mampu memperbaharukan kehidupan dengan masa depan yang lebih bermakna. Yang ulôn tuan hormati Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek ataupun yang mewakilinya, Teungku Imum Mukim, Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, bendahara dan sekdes nyang na di gampông geutanyoe nyoe, dan segenap masyarakat yang berhadir nibak malam yang mulia nyoe. Semoga kehadiran geutanyoe marhaban ya ibadallah li wasiati Rasulillah. Meunyoe kon nyan reuncana, alangkah sangat meurugi kehadiran geutanyoe keunoe. Tajak dalam ujeuen, talingkeue lé iek dan bahkan meulaboh hilop-hilop. Tapi óh watée trok keunoe na hal nyang laén nyang geutanyoe jak perhatikan. Leubeh gét sigohlom teurlambat, inoe laju mak meutuwah, ayah-ayah, para pemuda talakée izin. Meunyoe kon kareuna wasiat Nabi Muhammad, lebih baik kita tidak hadir. Lôn secara pribadi lôn paksakan diri untuk lôn ci ikuti ubé mampu. Tameudoa bak Allah Taala keu ukeue peuleubeh mampu teuh. Setuju geutanyoe dan tidak, mencintai Rasulillah adalah kewajiban, membenci apa yang dibenci oleh Rasulullah adalah keharusan, dan menjaga amanah Rasulillah adalah kewajiban. Pakon meunan neupeugah dia, hék, hék. Nyan bak lôn jak dari bunoe keunoe susah. Bahkan lôn peugah bak ureuëng nyoe mandak jeuet bèk jadeh mantong acara. Nyang lagak ujeuen beuraya lampu buleuen. Umpet-pet sidroe pulang tau. Peugah meunan dia, beuo. Karena badan han item, pikiran han item jak. Ka teupaksa that badan mungkin. Lelah. Lelah yang berkepanjangan. Tetapi, mau tidak mau, ata nyan mesti tanyoe jalani. Karena udeb nyoe memang terpaksa. Geupaksa geutanyoe untuk beutamita di ateueh Allah. Lôn jak keunoe malam nyoe karena na wasiat Nabi bak geutanyoe. Teumasok bak ulôn tuan, neuyue jak sambong silaturahmi. Neuyue jak berbagi pengalaman kehidupan. Adakala bercerita seala kadar kisah untuk masa depan generasi-generasi geutanyoe biar lebih selamat di saat dunia nyang ka lagée nyoe macam. Lôn lakée meu'ah beurayeuk that bak mak-mak aneuk yatim, bak aneuk-aneuk kamoe nyang ka neupanggil nama bunoe di sinoe, bak aneuk-aneuk kamoe nyang ka neuajak untuk hadir u ateueh panggong nyoe, lôn hana bisa meuneumani bunoe dikarenakan teungeut lôn mak lam mantong. Tanyoe teukeujot lôn, barô lôn treun, rupanya ka lheueh acara santunan. Bukan tidak mau berjabat tangan ataupun mencari alasan, tetapi dikarenakan lagée nyoe kheueh keuadaan nyang na bak lôn malam nyoe, nyoe keupada aneuk-aneuk kamoe, keupada mak-mak kamoe, kakak-kakak kamoe dan keuluwarga para yatim piatu dan ureuëng syik kamoe nyang na disinoe, nyoe lôn lakée meu'ah, beurayeuk-rayeuk that meu'ah. Karena nyoe kon lôn beukeuluh keusah, kon lôn curhat, hék memang. Lôn teubiet dari Jeunieb uroe Senin leuhô, trok lôn woe Jeunieb lom beuklam dalam jeuem 11.30 malam. Reuncana acara geutanyoe malam baroe, tapi han trok. Ka hék lôn paksa-paksa, lôn peukab-peukab watée, lôn cang-cang bupaneuk, 11.30 item paneuk muda. Jeunieb pih trok 11.30 nyan, Jeunieb trok. Makanya lôn peugah, meunyoe mungkin, geutunda, tapakat tunda, meunyoe hana mungkin, ureuëng nyan memang ka geuset acara, talakée meu'ah beurayeuk that, nyoe adak tapaksa that tawoe han trok cit. Ka keuh meunyoe ureuëng nyan geupeujadeh, meunyoe na gurée gantoe bak droe geuh, tapeusilahkan untuk mita, meunyoe hana tacikirém lé geutanyoe. Nyang meunan lôn peugah bak Teungku Hasbi, lôn ci yue musyawarah keunoe gampông. Dudoe neupeugah, "Abiya ka jeuet malam Minggu." Yang sebenarnya malam Minggu nyan hana jeuet tajak lahoe. Tetapi karena kebetulan lagée acara droeneuh inoe gampông padum malam nyang ka u likot, aneuk miet nyoe dayah teungoh disambut acara Tahun Baru Islam, sehingga hana pengajian umum di dayah, makanya jeuet talangkah. Nyoe sigoe treuk lôn tuan lakée meu'ah, kon lôn payang-payang ureuëng droeneuh, tetapi karena lagée nyoe lah, tapakat meujeuet-jeuet tamusyawarah. Nyang penting di antara geutanyoe beusaboh arah. Karena tujuan geutanyoe manusia nyang beriman, nyang Islam di ateueh rhueng donya nyoe, kon tapakat beugét masalah. Masalah nyang kana han ék lé tapeugleh, peulom tatamah deungon masalah nyang barô. Seumoga thon hijrah kali nyoe, tanyoe beuna-beuna neupeuhijrah lé Allah, neupeumudah urusan geutanyoe untuk tamita rahmat dan nikmat serta ridha Allah nyang seubeuna-beunanya. Ngon tapeugah rahmat dan nikmat, gohlom teuntée bak rahmat dan nikmat nyan na ridha Allah. Pakon meunan Nabi, ngon rahmat nyan kon göt, nikmat kon göt, pakon maha meurumpok ridha Allah. Jangan salah maknakan rahmat, bék salah taboh arti nikmat dan rahmat Allah. Sabab nyang geukheun deungon nikmat ataupun deungon rahmat, sesuatu yang dapat mendekatkan diri geutanyoe kepada Allah. Lheueh na nikmat, lheueh na rahmat, geutanyoe leubeh seulamat bak donya, leubeh meumakna keu akhirat, leubeh kuat bak taibadat, leubeh geutanyoe yakin bak takeubah buet maksiat, nyan nyang geukheun deungon rahmat. Wa kullu ni'matin, tetapi sebaliknya, wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun. Nikmat nyang tapeugah rahmat, rahmat nyang tapeugah nikmat, lheueh na ata nyan bak geutanyoe hantom lé tanyoe ngon Allah. Watée ka na ata nyan bak geutanyoe ka paké sabe keudroe-droe, ka udeb upat rata sagoe, udeb fitnah rata sagoe, soe beurangkat soe teutap sama, karena manusia hana keuputosan di ateueh rhueng dunia nyoe. Nyang tapeugah lé geutanyoe nyoe gambaran agama, gambaran kehidupan dalam dunia nyang neuyue peutrang, neuyue peunyata bak geutanyoe oleh Allah melalui dakwah Rasulullah, dan tacoba sampaikan lé geutanyoe seumampu meunurot droe geutanyoe uroe nyoe. Meunyoe memang ngon gara-gara seunang that udeb, geutanyoe bermaksiat kepada Allah, ngon gara-gara na kekuasaan, na kekuatan dan lain sebagainya, bisa menjauhkan diri dengan Allah, lebih baik bék na sapeue na tadi. Lheueh na lakoe jipo, han teurumpok lé ibadat lagée geuyue lé Allah. Gét bék na. Lheueh na peurumoh, lé geutanyoe méh moh han teurumpok lé ibadat, nyan gét bék na peurumoh. Lheueh na aneuk, lheueh na harta, na jabatan, pangkat dan lain sebagainya, makin lama kita makin berani melawan Allah, seolah-olah kita punya kebebasan di ateueh rhueng dunia nyoe, bebas daripada aturan agama. Lebih baik kita tidak memiliki apa-apa. Nyoe judul nyang taneuk peugah malam nyoe. Meunan cit lôn seucara pribadi nyoe lôn jak keunoe. Lôn keuneuk peugah bak Allah, lôn keuneuk peugah bak malaikat, lôn keuneuk peugah bak Rasulullah. Saya sedang berusaha menata diri kepada diri yang lebih baik. Lôn lakée dukungan dan doa bak ureuëng droeneuh, sama-sama tameudoa-meudoa, lôn meudoa keu droeneuh, droeneuh meudoa keu lôn. Sama-sama geutanyoe taleueng jaroe bak Allah, seumoga geutanyoe beuneubri mudah bak tamita hidayah nyang seubeuna-beuna hidayah nyang trok bak ridha Allah. Peue teuma makna ridha? Makna ridha Allah, kita aman dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Nyan teungku nyang nikmat asli. Sebagaimana tanyoe ayat nyan tadeungoe tika meuninggai treuk-treuk. Meunyoe teungoh udeb lagée nyoe tabantah até na ureuëng peugah, tapi até ka maté keuh teuka tabantah hana soe deungoe lé. Ata nyang tanyoe peugah han tapatéh, watée ka maté teuka tapatéh. Dan ata nyan sering geutanyoe deungoe, Oh watée na ureuëng meuninggai, watée tajak intat janazah keudeh u kuburan, tajak mé janazah u alam barzakh, na biasa gurée geutanyoe geubaca ayat sikrek, peuringatan keupada geutanyoe banmandum nyang ka trok tajak ngieng kuburan dikeue mata, ka meuninggai-meuninggai syahada. Peue neupeugah lé Allah? يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Nyan keuh nyan nyang nikmat. Ridha tanyoe deungon keuhidupan nyang ka neubri lé Allah. Artinya aman, tenang, walaupun susah, tapi lé geutanyoe taibadat mudah. Nyan ridha. Ridha deungon nyang neubri lé Allah dan juga ridha geutanyoe untuk beribadah, menunaikan perintah dan larangan Allah. Peue neupeugah lé Allah, "Kahé teuka saba, hai manusia lam donya. Beureumacam keuluh keusah jra gata deungon sigala masalah. Nyoe uroe nyoe ka trok watée, hai hamba meutuwah. Irji'i ila rabbiki." Woe keunoe bak lôn, neupeugah lé Allah. Meunyoe gata kahé that lam donya, ka trok watée woe uroe nyoe. Hai manusia, hai hamba meutuwah, gata ka abéh tugaih gata dalam dunia. Ka lheueh tapeujra droe deungon segala masalah, deungon segala macam, kamu tenang dan aman dengan apa yang telah Aku putuskan. Fadkhuli fi ibadi, silahkan bergabung dengan manusia yang telah Aku ridai. Fadkhuli jannati, istirahatmu adalah hari ini. Silahkan kamu dalam syurga. Nyan pajan tadeungoe ayat nyan, watée tanyoe ka geujeulok dalam kuburan, ka geupasoe dalam liang lahat, ka lheueh geutôb tanoh-tanoh, ka geutôb kuburan, ka geusubée, barô ureuëng baca ayat nyang barosan tanyoe peugah. Nyoe malam nyoe adat jeuet nyang tapeugah nyoe, nyang tabaca nyoe, beu-ék tapeubuet uroe nyoe, bék sampai singoh watée geubaca lé ureuëng laén bak batée lisan geutanyoe, geujak baca watée tanyoe ka na dalam alam barzakh, kita menyesal barô tajak kheun, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Ya Allah, na maté gata hana maté ku ilée. Neubri watée keu lôn siat, ya Allah, untuk lôn ibadat, lôn meuseudeukah, beuramal dan lain sebagainya, lôn keuneuk seumayang dan bulan ulém lôn tapeugah. Allah neupeugah, ka abéh watée droe. Wala yuakhirallah, hana lé urusan gata deungon reuncana nyang ka na. Ata nyang ka na hai tapeubuet, untuk apa kamu minta pulang kembali ke dunia, sedangkan telah Aku berikan kesempatan, engkau sia-siakan tanpa ada maknanya. Bék rugoe. Ka. Nyoe malam nyoe, nyoe bidik lôn duek. Nyoe bang, teukeudi meunyoe hana ék lé, lôn lagée ijin, beuneubri ijin. Teuma bunoe na neupeugah lé peumandu acara, tanyoe na geubri keuseumpatan. Sebagaimana biasa, tanyoe nyoe pengajian, pengajian umum, teukeudi na pertanyaan, jeuet neuteumanyong melalui deungon keureutah, artinya neutuléh bak keureutah, ngon polpen, neujok bak panitia, geumé keunoe, meunyoe jeuet tajaweueb, tajaweueb, meunyoe han jeuet tajaweueb, insya Allah akan taseurahkan bak gurée-gurée geutanyoe, dan meunyoe gurée geutanyoe nyan geupulang keulai bak lôn, berarti akan takeumbalikan pertanyaan nyan kepada lajnah nyang na dalam dayah-dayah rayeuk, nyang na dalam dayah nyang ka seb gurée, nyang ka seb kitab, walaupun hana that leungkap, tapi ka meumadai lah. Lagée lajnah dayah Mudi, lagée lajnah dayah Kuta Krueng, lagée lajnah dayah Cot Krueng, lajnah dayah Nibong, dan lajnah dayah-dayah nyang laén nyang na di Aceh. Insya Allah, gurée geutanyoe akan siap menjawab lengkap dengan dalil dan apa yang kita butuhkan. Meu-15 minét tateumanyong, langsung na jawaban. Meunyoe kamoe meunan teumanyong keudroe biya kiban cara, neukeutik bak HP droe, bék rugoe na HP, bék rugoe na media sajan, neukeutik lajnah Mudi Mesra. Ataupun neutuléh LBM. Darul Munawwarah, nyang teubiet dayah Kuta Krueng. LBM Raudhatul Ma'arif, nyang teubiet dayah Cut Krueng. Ataupun neutuléh nan bijéh. Nyan langsung na pertanyaan otomatis. Apa yang bisa kami bantu ataupun apa yang ingin saudara kami ingin tanyakan. Tatuléh jih nan putra dan maya. Insya Allah, meupadum-padum minét ke depan, ka geulom kitab lé gurée geutanyoe, ka lheueh geutuléh matan kitab, ka lheueh geubi referensi, insya Allah memuaskan. Nyan meunyoe teukeudi taneuk pakai media. Pakon ka peugah ata nyan keu geutanyoe uroe nyoe, supaya lé geutanyoe bék rangoe teuh bak tamita jawaban udeb dalam dunia nyoe. Alhamdulillah, dengan media nyoe geutanyoe uroe nyoe bisa menambahkan ilmu, bék tajak teumanyong bak Google barang-barang taho kon hanjeuet, takot jawaban kon lagée tapeureulée. Maka tateumanyong bak nyang meuteuntée-meuteuntée. Ka lôn peugah beutôi-beutôi ma. Bunoe ma, nyang seubeunarnya han sampai deungon lagée deungon tanyoe, atau bungien droe deungon na. Deungon baju deungon bunoe lheueh meukeue droe. Nyan ban brat hai beutôi. Karena beuklam trok u Jeunieb lôn pike tarumoh istirahat. Tiba-tiba trok telepon dari ngon geupeugah, "Abiya ka trok ngon Jeunieb?" Ka lôn peugah, tiba pekan. Meuteun teukeudi tameujaga lom malam nyoe, Abiya. Hana ka pekan meujaga, tameujaga, tapi bèk rugoe tameujaga, putra biasa. Putra na program. Meunoe, Abiya. Na syedara geutanyoe, malam nyoe geuneuk meurunoe teuntang Islam, tapi kon ureueng Indonesia, kon ureueng Aceh. Kon ureueng Melayu lah. Nyoe manusia nyang hana ituri agama sama sekali, seulama udeb di lawét nyoe, ijih 'oh watèe uroe malam, iseumah mata uroe teubiet, iseumah mata uroe lhôk. Pane manusia nyang peugah makhluk pat. Peugah treuk awak Jepang dia. Mang kiban cara tapeugah agama Islam nyoe hanjeuet tabasa Jepang. Nèk jih ka leupah gawok. Nah, nèk jih tatanyong bak nèk, keubah silop keunoe gampông. Silop Jepang, gampông labu Jepang keubah. Kiban taneuk peugah haba. Peugah lé awak nyoe tamita ureueng nyang jeuet terjemah bahasa Jepang di agam treuk. Kamoe nyang na ureueng jeuet bèk rugoe tameujaga, bèk treuk ka lagèe Cina nonton seudeuti. Nyang tanyoe peugah hai nyoe deungoe jih, nyang jih peugah hana nyoe deungoe tanyoe. Dudoe mita-mita ngon ka keumeureumpok treuk. Alhamdulillah, beuklam bak jeuem poh 4 kureueng 15, beuklam rab suboh. Poh 4 kureueng 15 jih jipeugah deungon bahasa droe nyang hana peunoh kheun ilôn, teuma geuterjemah lé ureueng nyoe geupeugah bak lôn, "Abiya, nyoe ka item tamong Islam." Nyang itanyong lé jih nan teupeue, nyoe peutanyaan nyoe, nyoe ka biasa, nyoe preh trok lam gampông dua uroe treuk. Pertanyaan yang pertama, Tuhan na peue hana? Adakah Tuhan itu ada? Kalau benar Tuhan itu ada, tolong nampakkan sama saya, saya ingin cari tahu bagaimana itu Tuhan. Kalau memang benar Tuhan itu ada, tolong tunjukkan sama saya di mana keberadaan Tuhan itu. Nyan peutanyaan, nyan ka lagèe peutanyaan Fir'aun goe jih. Nyoe ka trok lom Fir'aun, Fir'aun baru. Fir'aun 2022, Fir'aun 2023, Fir'aun 2024. Nyang ata nyan akan terus berlaku. Dudoe peutanyaan keudua, itanyong lé jih, "Kenapa Tuhan orang Islam cuma satu? Kami di sini banyak Tuhan." Artinya, toh-toh nyang galak ineuk peugah Tuhan peugah laju. Meunyoe teukeudi ineuk peugah Tuhan mie, mie nyan pih Tuhan nyan. Artinya bebas memilih Tuhan. Karena Tuhan yang awaknyan maksud, siapa yang bisa memberi kenyamanan, maka dia dianggap Tuhan. Nah, jadi awaknyan itu dulu. Itu mah makhluk. Nyan pertanyaan kedua. Nyang keulhèe tanyong bak lôn beuklam, kenapa dalam Islam ada perintah dan ada larangan? Artinya, ada yang dilarang dan ada yang tidak dilarang. kalau seandainya orang tersebut mampu untuk menerima kenyataan. Biasa awaknyan ipoh droe keudroe. Teutangieng bak filem ka meunan. Meunyoe Jepang nyan na filem peunan mafia Yakuza. Meunyoe nan mafia awaknyan, nyang paleng kreueh di Jepang Yakuza. Yakuza itu di saat punya masalah besar tidak bisa terselesaikan, mereka menganggap hidup mereka gagal. Nyan awaknyan icok hiki, icok budé, icok peudeueng, ipeuduek bak dada droe keudroe, mereka membunuh dirinya sendiri. Karena udép jih dikira hana berarti. Tapi dalam Islam bukan hanya meunan. Nyang keupeuet ilée, kenapa dalam Islam kaum perempuan itu diperintahkan menutup aurat? Dan bagi kaum laki-laki tidak boleh memakai emas. Sama dengan jih ka ipareksa tentang Islam. Nyan ibaca-baca nyan bak awak peumilih-peumilih bak api. Hireuen jih, pakon lam Islam hanjeuet nyoe hanjeuet jih, hanjeuet pakai méuh bak ureueng agam, hanjeuet pula ureueng inong, pakon payah tôb aurat dan lain sebagainya. Kutupat-kutupat masalah nyan beuklam, poh 4 malam, dudoe ipeugah, alhamdulillah ngon doa ramé-ramé, ka keuh, ipeugah jih disyahadat. Poh 4 lewat 15, rab suboh. Karab iazan suboh bunoe beungoh, baru selesai acara peusyahadat jih, baca-baca doa dan lain sebagainya. Nyoe gobnyan ka lôn seurahkan bak ureueng Aceh nyang na i Jepang, keu tayue peurunoe seumbahyang dan lain sebagainya. Karena lé geutanyoe ureueng Islam, bahkan leubeh-leubeh tanyoe ureueng Aceh, bak pangkat gob tamong lam Islam bagah. Teutapi watée ka na ureueng jitamong lam Islam, itanyong lé mualaf, ilôn na mualaf sajan di dayah nang Padum. Nyang sidroe mualaf awak India sajan lôn uroe nyoe, ijih hana jiseumiké, nyang jiteupeue lé jih lam Islam wajéb seumayang. Itanyong bak mualaf Aceh. Nan teupeue cit? Até ban-ban droe wajéb. Itamong Islam ka lheueh mita, teuka wajéb hana aman. Ijak tu wajéb uroe nyoe sajan lôn. Itanyong bak ureueng Aceh watée nyan, ka trok watée seumayang leuhô. Bang, ini kan sudah zuhur. Iya, itu pun lé mualaf Aceh. Kapan kita sholat, Bang? Geujaweueb lé ureueng nyoe, nanti kita sholat sekalian. Pajan salat sekalian, tiga ngon seumayang manyét. Nyan keuh nyan di ureueng nyan. Lheueh pakat gob tamong Islam, peudeuek-peudeuek putroe tiep-tiep boh. Nyoe teungku bahaya. Akhirnya nilai Islam itu tercemarkan. Ka han tameutem-tem lé geutanyoe, keu lheueh pun teujadi hal-hal nyang menyimpang. Maka dalam hal nyoe, lôn keuneuk peusan bacut treuk bak mandum para pemegang media tuha dan muda, jadikan media nyoe teungku, baik TikTok, Facebook, ataupun Instagram dan lain sebagainya, peue nyang judul-judul lah hai teuh apa nyang mandum. Jadikan ini media sebagai ajang memperkenalkan dakwah Baginda Nabi Muhammad kepada orang yang belum mengerti tentang Islam. Watée na ureueng keuneuk peugah ata gét, nyan bék tajak komen macam-macam, inan roh geutanyoe ureueng peuulok-ulok agama. Meunyoe hana seunang deungon agama, kenapa kita meminta hadir ke dunia? Nyoe neupike lé, oh. Nyoe tanyoe kon até na ureueng peugah nyang gét bak beuet ka kheun, na ureueng peugah beuet bak até, hai teungku meunan seumeubeuet bèk keunoe bak TikTok, idéh di balée na seumeubeuet. Ipike lé HP ma jih bak jaroe nyan. Ikém di hireuen. Meunan buet jam ka bri kén teungoh-teungoh sakét. Nyoe hai, ape-ape droe teuh, paket-paket droe teuh, nyang jih jak protes geutanyoe ngon wifi prego. Kurang ureueng nyan. Leubeh-leubeh, artinya meunoe, bèk lucu-lucu tanyoe intan nyan. Keu masalah dan lucu sehat hana masalah. Tetapi wahai para pemuda, wahai gadis remaja, jadikan media ini sebagai ajang menyelamatkan diri dan orang lain untuk memahami dakwah Nabi Muhammad. Bék peugét nyang kon-kon inan bak HP. Na malaikat tukang rekam. Ratib Atid nyan geucatat nyang geutanyoe tuléh. Geutuléh nyang geutanyoe peugah. Geusimpan, teungoh uroe kiamat kita akan berhadapan dengan mahkamah Allah. Maka kepada mandum para pengguna media sosial, bermedialah yang sehat, berhijrahlah kepada arah yang lebih selamat. Nyoe uroe nyoe tanyoe teungoh geupeuhijrah lé Allah, artinya geupeuhijrah kehidupan dengan cara yang lebih mudah. Étna kemudahan luar biasa. Uroe nyoe tanyoe jeuet tabloe bajée hana lé payah jak u keudè. Kon nyang meunan? Ha, jeuet tapeusan bak online. Nyan geupeuhijrah tanyoe lé Allah. Tanpa geutanyoe sadari, semua itu telah Allah Taala mudahkan bagi geutanyoe. Barô jih tapeugah, nak andai kata na pat tapeugah nyoe hai teubiet u keudè uroe nyoe. Nak meunan jeuet tapeugah haba nyang nak meunan cara, nyoe nyang paih eungkôt bék payah tajak tanyoe u keudè, beutrok eungkôt keunoe u rumoh, beurangkat tabayeue, nyan dibawa teuh. Uroe nyoe teungku kana ojek online. Ya kan? Kana Grab dan lain sebagainya. Tinggai tatuléh, bloe biléh saboh tumpok. Tuléh alamat nyang ka di rumoh teuh. Trok asam teuruti uroe nyoe jeuet tapeusan. Nyan hijrah, artinya Allah telah memudahkan segalanya bagi geutanyoe. Maka gunakan ata nyoe untuk gét, bék tagunakan untuk hura-hura. Sekali lagi kepada saudara lôn, adik-adik lôn, para remaja, para gadis-gadis remaja, bermedialah secara sehat. Jangan jadikan media ini sebagai ajang permusuhan. Jangan jadikan media ini sebagai ajang perdebatan. Jadikan sesuatu untuk menambah kekuatan agama Allah. Berdakwahlah dengan sehat. Ilôn lôn peugah, meunyoe andai kata hana faedah bak peugah haba, bak teumeubeuet ngon HP nyoe, bak teumeubeuet ngon TikTok, ngon Facebook hana manfaat, lôn kuatrét, kon ureuëng hana meuhojak lôn peugah. Lôn kutuho jak, dan uroe nyoe hai kujak biléh. Kon ureuëng hana buet, leubeh buet lôn sidroe ku. Kon ureuëng hana thok, hana peue kutimang. Meureutôh boh aneuk ku. Idram percuma bunoe nyan na 15 droe. Nyan na 15 droe, 15 droe dawa di pakat hantu. Nyang paih awak kriet-kriet nyan meuninggai di malam nyoe, ngai tumoh iba yatim aneuk di rumoh. Iba nyang na rumoh? Bèk ah. Sayang teuh tamah ni yatim péng kana ambil lom. Artinya bèk tapeuteubiet dari barang-barang gaho. Nyai tanyoe teuka peusapat péng untuk tasantun aneuk yatim dan fakir miskin. Na that hai, 10 ribèe tajok péng malam nyoe. Poh 3 malam meuteuleuh tajok péng nyoe hat, poh 3 malam meuninggai nyoe. Singoh beungoh aneuk geutanyoe jeuet keu aneuk yatim. Rupanya péng 10 ribèe nyan ijok lé aneuk droe teuh. Hana teujalak geutanyoe, kullu nafsin za'iqatul maut. Maka bèk barang-barang gaho lah. Sekali lagi lôn mengajak kepada adik-adik lôn, bèk niet teunak-teunak gurèe geutanyoe nyang ka seumeubeuet bak api. Lôn lam dua malam nyoe, nyoe kon kupeugah keumbông kon keu teukabu. Nyang minggu nyoe na ureuëng meusyahadat dua droe nyang meulalui lôn, meulalui HP. Mana ureuëng nyan? Adakah sah tapeusyahadat ureuëng deungon HP? Sah, bukan sah. Meulalu po bisa, meunyoe teurimong peusyahadat lalu po. Dan nyan na keujadian nyan mah. Nyang geupeugah dalam kitab Barzanji, Yahudi nyang imeusyahadat ngon Nabi, imeuiman deungon Rasulullah, lam lumpoe wai jih. Dudoe itamong Islam seucara nyata, jih beriman lam lumpoe. Dudoe geupeuteuntèe lé Allah Taala itamong Islam seucara nyata. Rahmat Allah. Nyang peunteng beudimucab dua kalimah syahadat. Man itanyoe ngon HP nyoe putra, kita ini cuma perantara media. Hai keutakheun meunoe bak jih, "Asyhadu." Ikheun jih keudroe, "Asyhadu." Kana ka nyoe, ada droe jih. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Andai kata tidak ada yang membimbing, teukeudi na ureuëng nyang di luwa iman, na ureuëng di luwa Islam, dia mau beriman dengan sendirinya, ikheun keudroe, hana soe yue, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lheueh jak meurunoe cara kheun, dudoe hana soe teupeue, ikheun keudroe jih. Dimeuiman trok bak até lagèe ikheun, sah iman jih. Na ureuëng teumayang beuklam baleueng peurumpok jaweueb kai bang tuwoe. Nyang ka neupeutamong Islam secara online, nyan seumayang online cit. Nyan ulo-ulo watèe nyan, nyan watèe nyan hana seumayang ka. Ha, model seumayang peusanan. Maka oleh karena nyan, sigoe teuk lôn peugah, bermedialah yang sehat. Meurakan dan sahabat yang sehat, adik-adik lôn dan mandum saudara-saudara lôn nyang pengguna media, bèk tajadikan media nyoe sebagai jalan memudahkan kemaksiatan kepada Allah. Bèk, haram tuah. Jangan. Nah, nyoe malam nyoe tapeugah acara Isra dan Mi'raj, bukan acara menyambut tahun baru Islam. Terlalu banyak makna yang perlu kita pahami daripada nilai hijrah yang sebenarnya yang ka lheueh neupeurunoe lé Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada geutanyoe. Sekali lagi, kalau seandainya ada pertanyaan, jeuet neutanyong secara langsung, jeuet neutanyong secara media pih jeuet, na WA, na geucatat nomor WA bak api, eunteuk 'oh watèe kira-kira ka lheueh, meunyo ka neupeuduek pertanyaan nyan meunyo na, tajaweueb, meunyo andai kata hana juga hana masalah. Lôn ulang lom, karena keuleumahan até lôn, kepada siapa pun, ureueng Aceh ilèe khususnya, dan kepada siapa pun orang Islam di mana pun berada secara umumnya, gunakanlah media dengan akun nama mana pun untuk membantu dakwah Rasulullah. Yang sudah kita lakukan berbentuk kesalahan, bertaubatlah kepada Allah. Innallaha laghafurur rahim. Allah Taala pasti memaafkan geutanyoe. Bèk na lé dalam HP ureueng teumeunak-teumeunak. Bèk na lé dalam HP ureueng jak fitnah, fitnah nyoe, fitnah jih. Peugah meunoe, peugah meudéh. Masalah dalam gampông, keupeue taselesaikan bak HP, han selesai. Masalah lam gampông, bèk taselesaikan bak Facebook. Meunyo memang ata nyan masalah, mari meureumbuk. Geutanyoe hana geupeurunoe lé Rasulullah. Dalam hijrah Nabi kita tidak diajarkan. Artinya, dalam memahami agama Islam, kita tidak pernah diajarkan membongkar, menampakkan, memfasyalkan, dan menghambur-hamburkan aib dan kekurangan orang lain. Tidak. Jangankan secara langsung, melalui media juga tidak boleh. Nah, nyan ingat. Nah, sabab upat bak api nyan upat jih. Mailum hana kutuléh, hana kupeugah nyoe kupeugah jih. Kutuléh sagai di inan bak api. Ata nyang jituléh lé jaroe karena han trok lidah jipeugah bak ureueng nyan, sabab jiboh ngon ureueng. Meuseue cuntoh, droeneuh kheun keu lôn, lôn ipai jinieng. Meunyo neumeusu langsong kan han deuh, neuneuk telepon hana nomor HP, droeneuh jak tuléh bak HP, Abia jinieng nyan meulimpah paléh. Gobnyan na si hana peurunoe peugah, meuteumon paléh. Meuseue neutuléh meunan keu lôn. Neutuléh nan lom Abia jinieng meuseue neutuléh. Neupike droeneuh nyang droe neutuléh nyan, han neutuléh lé malaikat Raqib. Ata nyang droe tuléh ngon jaroe bak layeue api, nyan ata nyang lahé ngon até teuh. Até tanyoe tukang yue. Ini peugah lé babah han geupeudeunngoe lom, nyan keu lôn nyang keu cuntoh. Droeneuh neucok HP, meutuléh bak HP, neucatat bak HP, neupeuék bak media, ibaca lé ureueng, neupike lé droeneuh nyang droeneuh kheun keu lôn nyan han geutuléh lé malaikat. Geutuléh, lôn kubalah kheun keu droeneuh, akan geutuléh juga nyang lôn peugah nyan keu droeneuh lé malaikat. Semuanya ada catatan dalam buku catatan. Maka jih bèk beurang-beurang keuhôi. Alhamdulillah, bak malam nyoe secara tidak sengaja, tetapi ka lagèe nyan neupeugah lé Allah Taala, neuteukeudi lé Allah Taala keu lôn pribadi, lôn malam nyoe meureumpok deungon rakan seperjuangan watèe di dayah Kuta Krueng. Nah, geuduek nyang paih sampéng lôn nyoe, Teungku Marzuki. Ha, nyan kamoe nyan tiga boh minyeuk kompor lima. Ha, bèk payah meuguon. Ha, ngat na alasan baru jih di Kuta Krueng. Tapi rayeuk geuh nyan ngon lôn. Ha, lôn maté trok di Kuta Krueng lima nyan, cék lôn. Ha, alhamdulillah saboh glak. Ha, gobnyan na bacut geuh, ha, Teungku Nasruddin nyoe ka teuingat lôn. Beliau neumeukeuluarga u Simpang Muli. Bunoe na lôn peugah-peugah pat Teungku Nas lôn peugah. Ha, pat tinggai jinoe. Hana lôn teupat peugah lé, dayah meurumpok ngon beliau. Idéh Simpang Muli, meunyoe meurumpok Simpang Muli, meurumpok ngon gurèe watèe nyan. Dan na sidroe treuk, ha, nyang saboh gampông ngon beliau dari sinoe, saboh glah dari Kuta Krueng, ha, Teungku Karimuddin. Ha, nyan guna nyan, Karim hôi. Na inong wewe nyang putih ka meuninggai boh. Ha, nyang peugah mai tadi belum peuki jih ka meuninggai, ka rab sama dia. Ha, rupa jih gohlom meuninggai. Ha, eh. Nyan, rakan seperjuangan droe jih duduek di sampéng lôn tanyoe, hana kujeuet peugah haba. Ha, geujak duduek di sampéng lôn, ngon sombong, até kugeurleng na, hana kuturi lé, pakon. Kok brat tuha keu kah? Nyoe peugah meugeue ju. Hai ureueng nyoe peugah pih ka tuha, ka jeuet keu palan phon nyan meunan. Ha, ka jeuet keu awak syik. Ha, alhamdulillah malam nyoe ngon rahmat Allah. Neupeurumpok lôn deungon beliau, ilôn watèe nyan deuh di Kuta Krueng Riyadh, pinah dari Bumdi Mesra, gobnyan teutap tinggai di Kuta Krueng, ilôn dudoe pinah u Samalanga. Persahabatan nyang luar biasa, meusigoe beuet jameun, saboh balèe dumpeue, sapat magun. Putra nan di bagian bagi-bagi kuah hari ini di Jauh. Meusigoe insya Allah. Rupanya persahabatan nyang na dalam pesantren nyan, nyang na dalam dayah sampai dengan hari ini, meunyoe memang nyan taakui sebagai persaudaraan nyang neubri lé Allah melalui dengan risalah ilmu, pasti berlaku hingga dengan selama-lamanya. Ha, dan meunan cit na ureueng-ureueng laén daerah nyoe nyang saboh dayah kadang di Kuta Krueng jameun, nyang hana mungkin lôn sebut nama satu persatu, nyoe kon lôn beda-beda. Memang Teungku Marzuki nyan ilôn beutôi saboh glah, ngon Teungku Karim nyan saboh glah. Meunyoe nyang inoe nyang meusigoe neujak, nyan kamoe saboh lokal. Ha, gobnyan jameun na neuéh-éh di rumoh lôn. Ha, pajan neuéh rumoh lôn, watèe jak u Blang jak bantu Abati Kuta Krueng. Lôn nyang mé udeh Kuta Krueng Abati. Ha, Abati Tarmidi meulintèe Abu. Meulintèe Abu di Kuta Krueng, adék mak. Jadi kamoe ibuet bak Abati. Kadang-kadang watèe musém blang ini, Abati geupakat jak kamoe untuk, ha, jak bantu droe. Jaklah dari Kuta Krueng keunoe ini. Watèe trok u Jeunieb, nyan manoe-manoe, di rumoh lôn. Di rumoh lôn, karena toe inan ngon meulasah, nyan rumoh Abati jiôh keudeh ngon meulasah. Mudah jak manoe-manoe, makanya geupeugah, lôn jameun na lôn éh-éh rumoh gobnyan, beutôi memang. Karena Abati, 'oh watèe neuwoe-woe u gampông, sering neupakat jak, neupakat woe u nyoe. Seumoga trok lôn keunoe malam nyoe. Alhamdulillah lôn seucara pribadi sangat berbahagia. Hék lôn beutôi-beutôi gobnyan hana peurupa seutôt lé. Kupike si mandua ka meuninggai. Ya. Ha, tuan meurumpok nyang lé, mantong nyang ka meuninggai. Ka meunoe, lheueh woe gobnyan ka karu ke. Lheueh woe i dayah Siak Sapo, ureueng nyan geuwoe u gampông, ilôn lôn minah Mudi. Hana treb lheueh nyan konflik di Aceh. Ka prang, peue roh awaknyan lam kawan. Nyan pikiran keu lôn beureukat. Alhamdulillah, alah hana tasamadiah. Alah hana kupakat maknum keu baca kulhu. Ha, hana teuka tapakat, hana buku drop ada geubri lé Allah, ada guru di bangunan. Alhamdulillah. Ha, malam nyoe, geutanyoe meurumpok rahmat neubri lé Allah, meurumpok, ha, guna ni secara nyata. Nyoe na bacut treuk keupada mandum urusi-urusi kamoe, ha, abang-abang mandum lagèe tapeugah bunoe nyoe tameubantu-bantu. Inoe treuk neujak panitia bak ureueng droeneuh. Neujak mé céléng. Keupeue céléng nyan, Abiya? Nyan céléng nyan lôn cok lôn puwoe keudeh u Jeunieb, tapi kon u dayah. Teutapi lôn seurahkan bak geurakan BMU pusat, geurakan BMU umat, BMU, geurakan keumaslahatan umat, BMU Barisan Muda Umat, dan WPU, Wanita Peduli Umat, organisasi yang bergerak untuk membedah rumah anak yatim secara khusus dan rumah orang miskin yang benar-benar membutuhkan bantuan. Na rumoh nyang ka tapeugöt ngon seudeukah bacut sapo nyoe. Ha, soe-soe nyang tem di ju-ju, padub geujok, dub nyang geujok. Tapi tameudoa malam nyoe beumeuhi le bacut tabi. Ha, bèk le that ureueng bèe nyang susah that le teuseuti. Ha, tanyoe nyan ka trok ureueng nyang buet céléng 2.000, 500. Ha, ôn 2.000, ôn 1.000, nyan tapareksa tangieng péng keu dunia baru teuti. Ha, ié ureueng nyan seutia dunia ié. Ha, Ha, baru tabloe siuroe tajilok lagèe nyoe, aju beda ngon ureueng tuha nyang jitrép-trép bunyi. Beumeuhi nyoe uroe nyoe, gasien gob singoh gasien tanyoe. Na rumoh nyang ka tapeugöt leubeh kureueng 111 boh. Ha, 110 rhot u Lhèe Glé, nyang ka biya, 111 uroe nyoe keu rumoh yatim piatu nyang na di Takengon. Ha, meuinoe gampông kamoe biya hana peugöt saboh, meunyo na peungurus insya Allah ka peugöt. Man pane péng, nyoe keunoe cara lôn mita péng, lôn hue céléng bacut-bacut, soe nyang tem jok, insya Allah nyan ata nyan hana lôn puwoe u dayah, aneuk yatim lôn, aneuk fakir miskin nyang na sajan lôn u dayah, awaknyan na cara droe. Dan lôn peugah sigoe, lôn hana lôn yue mita sumbangan ureueng ateueh nan dayah Rohulmudi. Nyang perlu digarisbawahi, nyoe malam nyoe na HP, na media nyang udeb. Lôn hana pernah lom lôn jok aneuk miet ataupun siapa pun untuk mencari sumbangan bak masyarakat terhadap keperluan dayah Rohulmudi dan untuk keperluan aneuk yatim dan fakir miskin nyang na di Rohulmudi. Teukeudi meunyo na ureueng jak mé-mé surat lam gampông kadang geujak keunoe, geujak peubloe-peubloe nan lôn, geujak peubloe-peubloe dayah Rohulmudi, geujak peugah-peugah nyoe keu aneuk yatim Rohulmudi, bèk neupatéh. Meunyo memang ka payah mita sumbangan, han kuyue jak ureueng, droe kujak. Meunyo droe kujak ka teuntèe lé meurumpok. Sabab soe nyang bi, kupoto kubri bak Facebook. Nak meupat ureueng kriet ngon ureueng nyoe. Nyoe hai salah musyawarah nyoe. Meunyo ka peureulèe singoh lôn treun droe. Tapi alhamdulillah nyan uroe nyoe adak jeuet tameudoa sampai deungon keu depan bèk payah tajak mita sumbangan, tajak hue-hue céléng, kan han jeuet teungku jeuet. Tetapi lôn ka lôn meujanji secara pribadi deungon na cara geubri lé Allah Taala deungon cara nyang laén, maka adak jeuet bèk rôh tajak mita sumbangan nyan. Kon sombong, teukeudi malam nyoe neupeugah nyoe biya péng sumbangan nyang kamoe jok nyoe, neupuwoe keu dapur umum, lôn lakèe meu'ah han lôn puwoe. Pakon? Dikarenakan bak BMU lôn ketua. Ha, lôn orang yang bertanggung jawab harian, di mana rumah dibedah, maka lôn wajib lôn bertanggung jawab dengan ayah di sini, ngon ayah Sop. Ayah Sop sebagai pendiri BMU, lôn sebagai pengurus harian, rumoh nyang ka tapeugöt, alhamdulillah, nyang ka tapeugöt ka idong udôk, nyang ka lheueh 109 boh. Barô lheueh. Tapi jai that meunan nyang ka lôn tapeugöt. Meunyo tameutem-tem, insya Allah Taala mudah. Kiban ilèe BMU nyan dia, nyoe keuh lagèe nyoe cara BMU. Peusapat péng bacut-bacut saboh, BMU rumoh gotong royong. Nah, tameujok-jok lé geutanyoe cukup bermanfaat kepada ureueng nyang gohlom na teumpat tinggal. Semoga malam nyoe mendapatkan sedekah yang jai supaya bermanfaat kepada orang yang membutuhkan. Ateueh bantuan dan partisipasi ureueng droeneuh, lôn ucapkan banyak terima kasih. Oh, meunyo teukeudi neuneuk kirém keu droeneuh langsong, jeuet. Neuketik aju bak Facebook, neutuléh BMU Pusat. Nyan iteubiet nomor rekening. Nomor rek BMU Pusat, nomor rek yayasan, ataupun nomor rek Barisan Muda Umat. Rekening NGO meukeun awak nyoe, nyan keunan rekening nyan tamong. Pat rekening nyan dia, neutuléh bak Facebook BMU, iteubiet laju, intang teuk na logo-logo ureueng beuet. Nyan nyang keunan neukirém, nyan itamong bak rekening, até peureulèe jak tarék lé ureueng nyoe untuk tajok kepada orang-orang yang belum punya tempat tinggal. Insya Allah berkah dan bermanfaat. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Nyan keubah BMU bacut nyoe ka abéh.